Tsaka, may mga kasangga. 2. Parang nagpaplaw pa. Tsaka, may kasangga. Tsaka, Sombrero, bastos eh. Maraming mga kasama. Tungo, tungo. Para Lahat kayo, tungo. maraming mga kasama ko pagka oras na rin. Hanggang pangailangan. Baka yung mayabang na mapasali na si Bibi. Hindi ko mas. Sigurado ka? Ako mas. Okay, capitalization. Tayo. 1. Dine, muna yung 2 and 3. 2 and 3, diya. Nakalaba. Sige, kapatid ko eh. No hard feelings. Yes, master. Capital S. Capital S. Capital S. Nakatingin ka. Huwag kang tumingin. Tumingin. Nadadali ka. Capital S. Yes, master. Capital S. Capital S. Capital S. Screen mo dyan. Capital S, master. Capital S, master. Ano? Palagi bigat. Capital C. Capital A. Capital A. Digit-digit na tayo ni Samahan. Capital A. Capital A. Master. Capital M. Kailan, pati nga. Walang pa. Capital M. Capital M. Capital M, master. Capital M, master. Good job. Capital A. Ano yung bigay yan? Official yun. Official. Capital A. Kailangan. Walang tingin na. Master. Pwede ka mo yan. Hindi. Good lang yan. Capital M. Capitalization lang yan. Capital A. Ano? Capital A. Capital A. Capital A, master. A, master. Thank you, master. Bigay lang eh. Thank you, master. Capital H. Kapitang itlog. Putang kulit mo ah. Capital H. Ilang ka? Capital H. Capital H, master. Hindi, patapos na eh. ENG na lang eh. Master. ENG na. H. Babae. Capital A. Bigay lang yun. Tigil master pa nga dapat. Ikaw eh. Bigay. Sakit ah. Hindi. Taas eh. Bigay lang eh. Tata. Basta capital A. Capital A. Samahang ka pa lang eh. Samahang. Kailangan kayo bigay. Official nga. Ano kang poll? Gusto mong poll? Hindi. Ano? Capital A. 100. Makinig ka na lang kasi. Capital A. Capital A. Baba na naman. NG, ang taas. Baba. Ang taas pa nga. Engine na lang. NG na, dadalawa na eh. Tapos ka na sa capitalization. Dalawa na lang. 100 lang, Rico. Yan. Capital N. Capital N, master. Capital N, master. Capital N. Oh yan, tapos na. Tapos na capitalization, G ka na. Kapitin mo kasi ng itlog mo. Hindi naman ang itlog at ang itlog pa may dadaan. Tay, may dada.